Tawngtaina chu Pastor pan nei ta. A conduct tu ding chu Barak Valley Highland lo. Hei. Barak Pu Rizoi in thong a ta, Pastor Lunggan. Barak Valley President Pu Rizoi in, Barak Valley Hmar Inpui Region President Pu Rizoi in conduct a ta hi rung in tlan a ei nei ding ana. Tuta i ngirhmun tak chu theitawp suah in mipui leh hotuhai in lampui a fepui ngei dingin ei rung hi ei hang ti a. Amiruokchu, a thei nawna chi dangdang a um leh in hotuhai leh in birim in, ei tlangvalhai rung chu Vungna in an fepui ding an ta. Chu chu Vungna an fepui ding chu intlana mipui in ei nei ding a nih. Hi hi inremna ei sim a, sipaihai leh inremna sim ti leh mah an nin rung lam a ei fepui thei naw ding a nih an ti leh in, zik ngei in Churachandpur an tlung ding a nih ti mi tim ro tiin, zik in Churachandpur tlung ding a an mi tim leh in, hotuhai in buaina sosang a suak nawna dingin tiin, ei mipuihai leh lai a umhai popo hin ei phal el a nih ti chu ei hung suklang a nih. Nakie leh hung update nawk ei tih. Vawisun hin an umna khua leh ram an pan ding a nih leh, intlana program, khua leh umna leh tawngtaina hun ei mang ding a na. Tawngtai dingin, khua leh um hi ei tawngtai leh tawngtai dingin, Pastor Rongmei, tawngtaina nan pan. Pastor Lunggan Rongmei, ama tawngtaina nei ta, chun i Pastor Zahai Rong hi helicopter in tena ta, Churachandpur a tlung ding a nih. Chun, a tlung ngei ding a nih ti assurance hi ei hilai a police hai leh Jiribam Manipur police hai lekha ziak in a nih. Churachandpur a, an in tlung in, ei Pastor Zahai Rong, tlung takin tlung ding a nih ti chu. Video jeng no. Barak Valley Hmar. Ei khum zo ta maw. Welfare, welfare. A bul a thawk a.